Bai tong my friends ong kaham nong na gai norok nukma hana tabuk sin candidate dong ili song harjak tirpura mo thatai BJP ni je BJP ni li songkrama jaga tabuk sini poritur sar je tirpura mo tha party ni yakar thanai kedengma salang ha gai bini mungrok korang nukjak liya komno nukunyo chini je aguli TV news channel dongo bo kaisa amno tiyi bini Facebook social media wo upload khairika phaji engai sing oro poring nalainai jora gobangma sekango BJP wo join khaifano manliya ticket koromchara ST Ashok Thayo mothani kesam neta Poritus Deburma gamna nugui je sar Poritus Deburma bawtaisa reply rikha bin Facebook page amai kai sei upload khiriga jora gobangma sekang BJP join khai ticket manliya Poritus Deburma obo khaya jora kisa siko BJP wo join khaimani abo bo ticket ni bagaya ani wansuk mungbai bodolno hamjagai si jora kisa saya poila jati ulo party ni simi Tripura Motha nogo ni simi Tripura Motha party yaphang ni simi Tripura sa thansa khlaina hnei sirgei thuina thangma siakhe Tripura Motha sengai phaipuru ni simi bo dofani bagai hinui no bowagarani bisingtui Tripura sa thansa hinui no samung tangai phayo ticket ni bagaya nijini bujima si hamjakmung wansukmung koroi engkai tekesa wansukma koroi bengai mung simisi hambai ang Poritus Deburma si ticket koria jebini okok samung kai bini omo bo sak si wansukna nango tamni kai je tabuk election gana o babai ke borok lang thang je BJP ni samung tang tongnai rok phatchai tagi Tripura Motha ni leaders tongnai rok no phatchai ko tabuk dujona borok testelang thangjabai election gana ni bagai engkai je bo je thangmani jora o kabra kunu election ni kunu jora sokpai ko o somay kai bo thangbai kya ani bagai tabuk be ko bo ticket malia tagi election gana o kai gorno wansugui nai nango sin borok munchurok bobai ke keluk tong bobai ke thokijak tong orno wansugui nai nango piamno wansungna naya sin borok tamni kai tepsi ulta power phunugui sin borok no eko mohai ke phunugo jora tongku phaimani ketal siku angoro yapiri semani ketal siku teb jora kutungma tongku norok nai tongni nugnai amai ke jebin kok samungo hangka amai ke bo reply riwa bin Facebook nadi somoy sin borok munchurong no nai kom jora no naising sing tongkhang kai samurok belekhnyo ongya tamni kai jora rok bufuru paithang bufuru laithang omo sung sarsuk maya je bwskango phaimani amna sing khai phununga nango khaina nango omoni bagi bo amni bagi nyo je sini Tripura Motha party bo tongnai kolokotor borok rokno sanamo sungo norok je songai rimani leaders rokno bo kisa wansu babu wirina nango tamni kai borok sekang sinmung maya sinmung mana bagai kok kam sawa holukorong ni thani bukhana hawoi je chin Tripura Motha party ni kolokotor tongnai rok bo mo thingno tong mono phadi sing je kai jagani leadership bano amake wansugui ribo gayamni pore hinge tamung thang buni nozor nang thango je BJP rong ni nozor nangai tlang thangjago mahaikai ngisin borok ni bo bokha klai thangpayo kijamisa yagne mosla rok mangaino amno sanamo sungo je tabuk tongnai chengra rok je Tripura Motha leaders tongnai chengra rok baksa wansugui tongo nang bolor hin thanani ta sinmung mangana skang amni pore ke ang yakar than nom hai ko wansugui tong hangai norok ang yakar dei tamni ge norok sin future as nosto khai tongo cherong future nosto khai tongo ma ke samung tangai ma ke rangsawi norok party no yakare onyo party bo thangmani belekino chaya singbo tamni ge dukho nango norok je sekang baria tongpur Tripura Motha kok busuk keti kok sawi borok thumo bodnao kok kam sawo chirofogi kok sawo abro sing belakani norong ni yago hamjagai norong sing excited belakani no hamjagma bagai sing bukhaman thawo ge norok amni yago lo sing no tasi yakar lahango amrok khairok samurong tak khaidi belakani chaya norok bo somoi bo jorao thangai busuk hamya jorao thangai suginyo wansugui nadi asungno sanamo sungo
Gai tin bagas no video subscribe कर दी channel no teba kotal kotal update fanya video